Pulaartugut tikilluaritsi. Inuk Borup-Bang aamma Kaj Kleist. Unnummut eqqartugassarput immaqa inuppassuarnut tupaallannarsimassaaq. Paasinarlunilu ullumikkorpiaq saqqummermat. Ulloq pisoqangaatsiarfimmi. Inoqassoorlu eqqarsartut kiisami una upalungaarsimanermut periusissiamik saqqummertoqartoq. Qallunaat Nunaannimmi qiviariarutta ukiuni kingullerni taakku peqareermata. Kaj Kleist, illit Folk og Sikkerhedimi, tassa inuit isumannaallisaanerminut siulittaasuuvutit maani Kalaallit Nunaanni. Qanoq igaajuk saqqummertoqarnera? Tassa soorunami pitsaavoq maannakkut qanoq oqassuunga pissutsit taamaalinerani aamma inuit paasisariaqalermassuk pisortat kisimik qanoq oqassuugut, naalakkiisaqattaaginnarsinnaanngimmata kisiannili aamma inuit namminneq aamma akisussaaffeqarmata, akisussaaffiillu taakkua aamma qanoq oqassuugut atulernissaat ilitsersuutitaqarmata ukua qanoq ilillutik ulluinnarni akisussaaffiit assigiinngitsut kikkut pigineraat nassuiaateqarfigalugu uani aamma qupperseraakkami allannikuuagut. Inuk, illit tarnip pissusaanik ilisimasaliuvutit. Ukua inoqatigut ernumasut imaluunniit ernumalersimasut paasinnaavigit? Ilaana, paasisinnaalluaqaakka. Aamma pissusissamisoorpoq imaattoq. Arlaatigut qisuariarnerit assigiinngitsut. Piviusoq taamaappoq. Piviusumi ulluinnarni immaqa inuunitsinni massakkoqqissaaq maani issianitsinni navianartorsiunngikkaluarluta. Kisianni uani nunarsuarmi anguteqarpoq. Ima atia taanianngilara. Siorasaarisoq aammalu pilersaaruteqaqattaartoq assigiinngitsunik. Taannalu ernumatitsisorujussuuvoq. Taamaammat paasinartorujussuuvoq inuit qisuariaataat. Kaj Kleist, illimmi ullumikkut taamak saqqummiunneqarnera piffissanngorsimava? Tassa soorunami sioqqunneqarsinnaagunaraluarpoq kisianni aamma ukua suliarineri assigiinngitsut pissutaallutik aammalu Danmarkimi maani naqiterivaqannginnatta Danmarkimi naqiterneqartariaqarsimammata assartorniarneri aamma suli ilaat tikinngimmata. Ukua imatut isumaqaramik uagut suliavut illunut agguaassassatut pilersaarutaagamik. Taamaalillutik inuit tamarmik atuarsinnaasaannik peqalerniassammata taamaaliorpugut. Unami ullumikkut Naalakkersuisut taamatut periusissiamik aamma saqqummersitsinerat qanoq igiviuk? Tassa ajunngilluinnarpoq soorunami uagut suleqataassaagut, uagut qanoq oqassuunga immikkoortitsinianngilagut kisianni suleqataarusulluta taanna ukua aamma quppersaarannguit meeqqanut tunngasut aammalu pisortaqarfinnut inunnullu tunngasut quppersakkat marluk taakkua suliarisimavagut. Taamaattumik piffissanngorpoq soorlu Naalakkersuisut aamma oqartut akerleriinnata kisianni peqatigiilluta sulineq aallartissagipput. Taamaattumik neriuppunga taamatut quppersaarannguit takkunnerisigut aamma inuit toqqissiallaatigisinnaassagaat. Unami qimerloorpiuk ullumikkut saqqummersinneqartoq? Tassa. Aatsaat tassa takuara. Aap. Immaqa taamaappoq. Kisianni assigiikannerput. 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 Aallaaviit assigiikkamik. Tassa ilissi UNICEF suleqatigalugu saqqummersitsisut. Ja, suu. Aallaaviit assigiipput. Ja. Taamannak. Inuk, maanna inuit pissangassuteqalersut qanoq eqqissisimanissaanik kaammattorusuppigit? Immaqa siullertut una kaammattuutigerusuppara Naalakkersuisut oqariartuutaat, nalunaarutaat, malinnaaviginissaat, tassuunatigut paasissutissat eqqortut pissangatsigit nunatsinni. Tusagassiuuterpassuit assigiinngitsut nunani allaninngaanneersut aamma assigiinngitsunik saqqummiissaqattaaramik, uagut taakku ila susinnaavallaannginnatsigit. Uagut eqqissisimassagutta, maani nunatsinni pissutsit aallaavigisariaqarpagut, innersuussutigineqartullu malinnissaat eqqarsaatigivakka tassani. Soorlu uani uanga atuarpakka ukua aamma ullumi saqqummiisoqarmat malinnaavunga. Takusinnaavakka upalungaarsimanissamut innersuussutigineqartut suunersut, toqqissisimanarpoq atuarlugit. Soorlu aamma ila nalorninerit assigiinngitsut pileraangata, puullaaqilersinnaasaratta. Taava uani allaqqapput tikkuussaasut, suusinnaasut, qanoq iliortoqarsinnaaneranik. Kisianni taassuma saniatigut oqarusuppunga, tarnikkut aamma upalungaarsimanissaq uani amigaatigilaarpara uanga taanna saqqummiunneqarnissaa. Tassa isiginnaartunut oqaatigisinnaavara una toqqaannartumik aallakaatitsinerummat aallartinnerlu minutsialuit siulliit nipaa ajorsimammat. Kisianni oqaatigisinnaavara Kaj Kleist issiaqatigaarput taavalu Inuk Borup Bang issiaqatigalugu ullumikkullu tassa eqqartussarput toqqaannarnitsinni Naalakkersuisut saqqummiussaat, upalungaarsimanermut periusissiaq nutaaq eqqartussallutigu maani. Ja, nangeqqissinnaanngorparput. Ippassaq tusagassiuutinut katersortitsisoqareermat malunnarpoq inuit uippallilaartut soorlu nalornillutik qanoq iliornissaminnut. Paasinarpat qisuariaataat? Soorunami paasinarpoq. Ernumanngitsuunngillat. Aammami soorlu oqaatigineqareersutut nunani allaninngaanniit tusagassiortut takkussuuttut apersuisaqattaarneri ilai pallimanngitsutut isikkullit uagutsinnut. Kisianni eqqarsaatitsinnut aamma puttuttaramik, puttullutik ilanngullutik eqqarsaatinnut ilannguttaramik. Tamakkuupput mianerisassat aammattaarlu soorunami uagut mattulluta pisinnaannginnatta, taamaattumik peqatigiinneq taanna soorlu arfininngormat immikkut takutitsineq, akerliussutsimik takutitsineq assorsuaq nuannerpoq, inuppassuit takkullutik, aammattaarlu Danmarkimi aamma assinganik aamma taamatut inuit peqatigiillutik taamatut takutitsimmata assorsuaq tuppallernarpoq taannartaa. Maanna ilanngutassiamik Brugsenimit takusaqalaassaagut. Ulluni makkunani inuit eqqanaarinersut malugivisiuk? Maani Brugseniminngaanniit malugisaqanngilagut suli. Eqqissisimavoq. Suut tuninerpaavisiuk maani? Maluginiagaqanngilagut suli ullumikkumut. Inuit pisiniarnerulissappata piareersimavisi? Ja, piareersimavugut, umiarsuakkut timmisartukkullu bestillikkut tamaasa paarilluarpagut. Sivisuumik uninngasinnaasut bestillerluarnikuupput, soorlu powerbankit, vådserviettit, equutissiaqarluarpoq, tamakku isumaginiaqarput. Unami aqqutaa kipineqassagaluarpat, sillimaffigivisiuk? Taanna akisinnaanngilara, kisianni oqareernertut sivisuumik uninngasinnaasut bestillerluarneqareerput. Pisiniartartusi qanoq kaammattorusuppisi? Tamatta pissaqarpugut, umiarsuaqartuaannartussaavoq sapaatip akunnera tamaasa, timmisartut suli angallapput, nerisassaqarluarumaarpoq. Ernumananngilaq. Tamatta pissaqarpugut. Qujanaq apersulaarsinnaasoq. Illillu. Tassa oqaatigisinnaavara una ullumikkut immiussaammat. Kaj aamma Inuk, ilanngutassiami takoqqammerparput Brugsenimi ernumaqqusinngitsoq. Inuillu suli malunnarsinngitsut aamma paasinarluni aatsaamik saqqummiunneqaqqammammat innersuussutit. Ilissimi eqqanaarinissassinut arlaannik takorluugaqarpisi? Tassa eqqaallattaalerpagut, pingaartumik uumap saqqummiunnerani ullumi aamma eqqaamasassagut allattulaarpagut qanoq isikkoqarumaarnersut. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq uagut kalaallit pilisaratta ukiarnissaanut ukiornissaanullu. Taamaattumik qanoq oqassuunga, Nerisassatigut annertuumik perlernissarput uanga ilimaginngilara, susoqassagaluarpat. Kisianni ulluinnarni soorunami inuulluarniutillu aamma ilanngullugit maqaasinalaarsinnaasarput taamatut ajutoortoqartillugu. Soorlu siornaak pinnguatsiarpoq, qamittooratta. Immaqa unnuakkut ilaa aallartippoq. Taanna. Assut naggataatigut qiianarsileraluarpoq. Naneruuterpassuit nungullugit uagut ikiterpagut. Tassa taamaattumik tamakkuupput eqqaamasassat ilaat. Naneruutit aamma. Naneruutit soorlu. Inuk, illit arlaannik takorluulereerpit? Ilaana. Uanga peroriartorfinni ima qanoruna. Eqqanaarsaarneq pigiuaannarnikuuarput soorlu Kaajo oqartoq pilinerit assigiinngitsut kisianni aamma ilaquttat uanga aggerfikka, aanakkukka aatakkukka ima sorsunnersuit marluk inuuffiginikuuaat. Ataataga anaanagalu aamma sorsunnersuup nalaani inuunikuupput, sorsunnersuup aappaani. Taamaammat quimi, kiilerimiluunniit arlaanni eqqanaarsaarutinik peqartuaannarnikuuvugut, uangalu meeraaninniilli taakku apeqquutigisarnikuuakka sooruku ila, sooruku maani qillertuusarpassuit ittut, sooruku makkua ila. Taava nassuiaanneqartarpunga aanakkunninngaanniit imaattoq tassa sorsunnersuup nalaani qallunaat aanakkukka. Sorsunnersuup nalaani inuunikuugamik tassa eqqanaarsaarneq. Taamaammat uannut eqqumiiginanngilaq una eqqanaarsaarnissaq. Aamma spejderiunikuugama meeraallunga kiisalu aamma imaattornikuullunga qanoruna pinngortitamiittartorujussuullunga asimiittarnerit tamakku assigiinngitsut ingerlattarlugit ima peqartuaannarpugut, soorlu immaqa ilai ikumasartut uanga kassimut atortut. Aamma spritsilertakkani peqarpunga soorlu tamakku pigereerpakka, aammalu, ja, ajutoornissamut soorlu sillimmatit assigiinngitsut. Kisianni soorunalimi massakkut allatulaaq eqqanaarsaarpunga immaqa aatsaat aasaru kassimik pisiniartussaagaluarlunga pisiniareerpunga kassimik. Ja. Nunguusaasimanngilatit unnia nungorarratilersoq. Okay. Maanna tassa innersuussutit saqqummiunneqareerput uku ullumikkut. Ulluni qanittuni taava suna naatsorsuutigissagavisiuk? Tassa soorunami ullumikkut taanna angut USA-minngaanneersoq Davosimi oqalugiarpoq. Oqalugiarnermini aamma oqaatigivaa, erniinnaartumik nunatta Amerikamut ilanngunneqarnissaanik ataatsimiinneq aallartinniartariaqalersoq. Tamakkuupput soorunami akuersaaginnarneqarsinnaanngitsut, tassami uagut tuniniarneqanngilagut aammattaarlu tunniunneqarniarnavianngilagut qallunaaninngaanniit uagut aamma kalaallinik nammineq. Kisianni tamakkuupput aamma naalaarlugit eqqumaffigisassat susoqarpa aammattaarlu taassuma saniatigut soorunami qallunaat imaluunniit NATO-minngaanniit ilaasortat qularnanngitsumik aamma sakkutuunik arlalinnik tikisitsissapput pilersaarutit naapertorlugit. Taamaattumik imaattoq. Tamakkuupput aamma soqutigisassat. Ukua pilersuineq ingerlagallartillugu ajunngitsumik aammalu ernumassutissaqarunanngikkallarpugut tassuuna. Inuk, uku inoqatigut eqqanaarinissaminut akissaqanngitsut ernumasullu qanoq kaammattorusuppigit? Ullumi Naalakkersuisut saqqummiimmata tusaavara, innersuussisut imatut ikioqatigiinnissarput, pissaqartut namminneq imminnut isumagillit aammalu ilaqutariit agguataarlugit immaqa ikioqatigiinneq ataqatigiinneq pinissaa kiisalu aamma immikkut peqavissortoqarpat sussaqanngitsunik taakkua aamma innersuunneqarput kommunimut saaffiginninnissaat soorlu Eqqarsaatigivara aamma una inuppassuaqarpoq aamma ajunngitsuliorusuttut soorunalimi. Arlaannik immaqa tunuarsimaarnani, pissakillioraanni tunuarsimaarnani ima ikioqqunissaq pisariaqarpoq. Ja. Tassuugu ilanngutassiamik Pisiffimmiit takusaqalaassaagut. Har I lagt mærke til, at folk er urolige i disse dage? Nej, ikke mere end normalt. Naamerluinnaq. Pisisartugut pisarnermissut pissuseqarput. Allannguutaasinnaasunik maluginiaqanngilagut. Hvad er det, I sælger mest af? Pisiniariaatsit maannamut allannguutaannik maluginiagaqanngilagut. Pissutsitik allanngortinngilaat, suna tamarmi pisarnertut ingerlaannarput. Hvis folk begynder at købe mere ind, er I så forberedt til det? Soorunalimi sapaatip akunneranut ataasiarluta nioqqutissanik tikisitsisarpugut. Aamma pisiniarnerusoqalissappat tamannattaaq piareersimaffigaarput. Siornatigummi taamatukanneq misilittagaqarpugut, tamannalu atorluaqqiinnassavarput. Hvis forsyningsruten pludselig skulle afbryde, har I så sikret jer? Ja, det har vi. Aap, sillimavugut. Nalinginnaasumik qaammatinut marlunnut naammattunik nioqqutissaateqartarpugut uninngasuutitsinnik. Taamaattumik aap, sillimavugut. Taamaattumillu ernumanissamut pissutissaqanngilaq. Hvordan vil I gerne opfordre eller tilskynde jeres kunder? Pisiniartartutsinnut oqaannarsinnaavugut toqqissillusi eqqissiivillusilu pisiniarsinnaavusi. Nioqqutissaateqarluarpugut, taakkuninngalu sapaatip akunneranut ataasiarluta tikittoortarpugut. Aamma nioqqutissat aalajangersimasut ingerlanerulissappata taamatuttaaq sillimaffigaarput. Sapaatip akunnikkaartumik tikisitsisarpugut, eqqissisimaannarsinnaavusi uernissamut pissut. Maanna tassa Pisiffimminngaanniit aamma paasitinneqarpugut ernumassanngitsugut. Kaj Kleist, uku tusallattaavagut inuit ilaat eqqanaarillutik aallartereernikut. Qanoruna pingaaruteqartigisoq innersuussutit malinnissaanut? Tassa soorlu aallaqqaataata tungaanut oqaatigiga pisariaqarpoq innuttaasut tamarmik akisussaaffik namminneq inuttut inoqatiminullu. Akisussaaffitsik aamma imaat eqqumaffigalugu ingerlanissaat. Tassa imaappoq. Takusinnaaniassagatsigit aamma soorlu aatsaannguaq oqaatigineqartoq. Inoqarpoq aamma pitsaasunik, ajunngitsunik, ikiuerusuttunik. Tamakkua ilanngutissagaanni pinngitsoorata aamma ikiugassat isigisinnaasariaqarpagut kikkuunerinik. Taamaattumik una oqaatigilluaannarlugu taamatut ajornartoornermi naapitaqarpunga marlussunnik taamatut ernumasunik sinissaarutipajaartutut pissusilimmik aammattaarlu kajumigisaaruttutut ilillutik pisut. Tamakkuupput tassa tamakkuninnga ikiuisinnaasunik aamma immikkut peqartariaqarput soorlu tarnikkut immikkut ilisimasalinnik aamma peqataanissat pingaarutilerujussuuvoq tassani. Qanoq oqassuugut ajunngitsumik ingerlariaqqinnissaanut ilitsersuunnissaa pisariaqarluinnarumaarpoq. Una Qallunaat Nunaat qiviariarutsigu, Qallunaat Nunaanni upalungaarsimaaqqusimmata inuit paatsiveeruusallutik tassa pisiniarrapput. Maani aamma taamaattoqassanersoq ilimagaasiuk? Nalulluinnaqqissaarpara, kisianni kaammattuutigerusuppara arlaatigut ima eqqissisimanissaq aamma uivernaveersaarnissaq, uiverneq pileraluassappat ila arlaatigut isumatusaartumik eqqarsarsinnaassuserput aamma ima aangasinnerulertarami taavalu aamma ima piulluanngitsumik aalajangiinerit imaluunniit iliuuseqarnerit pilersinnaasarlutik. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq imminut aqussinnaaneq, aamma imminut piumaffigisinnaaneq, annilaangagaluarlunga, eqqissisimanngikkaluarlunga, toqqissisimanngikkaluarlunga, meerartaqarpugut, inuusuttortaqarpugut, utoqqartaqarpugut, taakku aamma pillugit uanga inersimasuttut nukissaqartuttut imminut piumaffigisariaqarpunga eqqissisimanissannik. Tassanilu aatsaannguaq aamma oqaatigivara uku qujanaqaat saqqummiunneqartut pisariaqarput aamma tarnikkut qanoq upalungaarsimanissaq, arlaatigut tikkuussisoqarnissaa qanoruna iliortoqarsinnaasoq. Massakkoqqissaaq uanga maani ilisimasani peqarpunga tassami aamma KAIK-kut uku saqqummiussaanni aamma assigiinngitsunik UNICEF-ikkut, MIO-kkut saqqummiinikuupput ila tamakkua maleqqunaqaat. Kisianni aamma nalinginnarmi immaqa pisariaqarpoq tarnikkut qanoq upalungaarsimasoqarsinnaanissaanik ilitsersuisoqarnissaa. Taanna pisariaqarpoq. Sorivara uanga. Eqqaatallakkiarakku meerartallit, uku meerartallit mikisunik. Qanoq meeqqaminut nassuiaasinnaappat soorlu niuerniarujussuartut ataaseqaraluarunik? Qanoq meerartatsinnut Meeqqat ukiui apeqqutaalluinnaqqissaarput. Meeqqanut mikisunut soorlu pisariaqanngilaq sorpassuit ilanngussorlugit eqqartornissaat. Meeqqanut oqaannartoqarsinnaavoq nerisassaqarniassagatta pisiniarfilialerpugut. Ila. Toqqissisimatinnissaa meeqqat pisariaqanngilaq annilaangasaarnissaa. Meeqqat anginerumaartut, eqqarsaatigalugit uani MIO-kkut UNICEF-ikkut aamma saqqummiunnikuusaat, taakkua innersuussutiginarput. Kisianni uanga isumanni meeqqat sumiiffia, killiffia aallaavigalugu angajoqqaajugaangatta meeqqagut naluneq ajoratsigit. Taava uivernaveersaarluta eqqissisimasumik apeqqutissaqarpat oqaloqatigalugit pinissaa pisariaqarsorivara. Tassuugu pulaartorissaarput aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoq Peter Borg. Peter Borg, tikilluarit. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu imminut pilersornermut naalakkersuisoq. Tassa ualumi upalungaarsimanermut innersuussutit saqqummiunneqarput. Soormita ullumikkuffaari? Tassa suliarinerit naammassinerit ilitigalugit saqqummiunneqarput. Ilisimassallugu aamma pingaaruteqarpoq, ilusilersornerit suliariniarnerillu aallartinneqarput, ukiut malugit matuma siornali. Suliarineqarnikuupput piffissaq sivisooq atorlugu sukumiisumik taavalu susassaqartut tamarmik peqatigalugit. Kiisalu aamma upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup tassani innersuussut uku ilusilersorneqarneranut aamma naliliisinneqarnikuullutik. Nalaatornerinnartut taaneqarsinnaavoq massakkut naammassillutik piareerneri. Kisianni aamma oqarsinnaavugut pisariaqartinneqalernerpaaffiinik aamma immaqa saqqummertutut taaneqarsinnaallutik. Imarisaa qimerluussagaanni danskinit allaaneruvoq. Danskit ullunut pingasunut upalungaarsimaqquneqarput, uagullu ullunut tallimanut. Soormita ullunut tallimanut? Tassa ilusilersorniarneqarnerisa nalaani nalilersuut taakku assigiinngitsut ingerlanneqarnerini nalilerneqarsimavoq upalungaarsimanermut ilisimasaqartuninngaanniit pisariaqassasoq assersuutigalugu Qallunaat Nunaat naleqqiullugu sivisunerusumik imminut napatissinnaanermik sillimmartaarnissaq pisariaqassasoq. Ilaatigut nunarput isorartorujussuarmik sineriaqarpoq. Attaveqaasersuutitigut imminut atassiteqarnerput allaanerujussuuvoq Qallunaat naleqqiullugu. Illoqarfiit ineqarfiillu tamarmik imminnut ungasissumik inissisimapput, tamakkulu nalilersuutinik ilaanikuuneri peqqutigalugit ullunut tallimanut inissinneqarnikuulluni. Maanna tassa piareersaqquneqarpugut. Oqaatigisinnaavaralu upalungaarsimanissamut atortussat annertummata. Soorlu oqaatsigut batterilertartoq, primus, tassa iganiarnermut atortut innaallagiartunngitsoq kissarsuutit atorsinnaasoq. Aallaasinut patronillu allaat innersuussivusi. Oqaatigisinnaavaralu kisimiikkunarnanga tamakkunanik piareersimasuuteqanngitsoq. Imaappoq innersuussutigineqartut pisiarisussanngorpagut maanna. Imatut paasineqassanngilaq inuit kikkut tamarmik innersuussutit uku iluanniit tamaavimmik pigissagaat. Inuit innuttaasut amerlasuut inuuneranni ulluinnarni inuuneranni ilaavoq pinialuttarneq, aalisartarneq. Taamaammat ilinikkut imminut inuussutissatut pilersorneq pisarluni. Innuttaasut amerlasuut ukulu taanna ileqqorivaat. Aamma taanna ileqqoq ingerlateqqiinnarneqarnissaanut innersuussivugut. Sapinngisamik aallaasit imassat, aalisaatit, qissattaatit, taakku aamma pigineri imminermini sillimmartaarneruvoq. Aamma uku issiaqatitta oqaatigereerpaat, pilineq ileqqorivarput. Tamanga immaqa nunatsinni tamangajavitta taanna ileqqoq atugarivarput. Taanna aamma imminermini sillimmartaarneruvoq inuussutissat tungaatigut. Assersuutigiinnarsinnaavara qavani uanga aggerfinni upernaat tamaasa orsunik nikkunik taavalu aasap ingerlanerani aalisakkanik panertunik pilisaqartarpoq ukiup sinnerani ukiup kaajallannissaanut pigineqartartoq. Taakku inuussutissat eqqarsaatigigaanni ullut tallimat sipporujorujussuarlugit sillimmartaarfigisarlutik. Tassa tamakkuupput aamma imminut angerlarsimaffinni sillimmartaarnertut isigineqarsinnaasut. Tassa aallaasit patronillu eqqaaneqarput. Taakkua tassa takorloorpasi pinialunnissamut atorneqarnissaat. Tassa soorunalimi soorlu ulluinnarni aamma taakku taamatut atortagarigigut. Piitannalunngilaq nunatsinni inuuniarneq akisuusoq. Ukumi maanna akissaqanngitsut, imaluunniit akissaqartivinngikkaat pisiarinissaannut qanoq iliussappat? Tassa ullumi aamma tusagassiuutitigut saqqummiinitsinni eqqaavarput, uku innersuussutaammata peqqussutaanatik. Oqaatigivarpullu aamma innuttaasut pisinnaasut pisinnaanertik aallaavigalugu sillimmartaasasut. Imaanngitsoq uani innersuussutip tamaviisa naammassineqassasut. Tamatta ataasiakkaatut inuttut taavalu aamma ilaqutariit nalilersussavarput suunuku sillimmartaarnissatsinnut nammineq uagut piareersimatissinnaagigut. Innuttaasut sapinngisamik amerlanerpaat sillimmartaarsimappata pisinnaanertik naapertorlugu. Taava ikiuigasuarteqartariaqartoqalissappat oqartussat qitiusumik aammalu kommunimi upalungaarsimanermut oqartussat ikiuinertik pisariaqartitsinerpaannut sammitissinnaaniassammassuk pisinnaasut kaammattorneqarput piareersimaqqullugit. Aningaasanik aamma minnerpaamik 1000 kroninik uningasuuteqarnissaq innersuussutigineqarpoq, tassa pappiaranngorlugu. Soormita? Tassa peqqutaavoq naaginnarpoq ullutsinni nalinginnarilernikuuarput kortit akiliitit taavalu aamma mobiilikkut akiliisarnerit ulluinnarni atilernikuullugit amerlanerpaallu immaqa aningaasanik pappilianngorlugu tigummisaqarneq taanna ulluinnarsiutigiunnaarnikuuaat. Taava attaveqaatit elektroniskimut tunngasut piffissami sivisunerusumi sivikinnerusumilinnut kipissagaluarpata pisiniarfiliassagutta akiliitissaqalaarniassagatta taanna innersuussut aamma innersuussutut ilaavoq. Taamatut ajornartoorneq pissagaluarpat innuttaasullu eqqanaarnissaminut piareersarsimanngitsut eqqarsaatigalugit arlaatigut iliuuseqarumaarpisi? Tassa oqaatigereerikkattut sapinngisamik ataasiakkaat, inuit ataasiakkaat ilaqutariillu pisinnaanertik naapertorlugu piareersarnissaminut innersuunneqarput. Soorunalimi immikkut ikiorserneqartariaqartut aningaasatigut piginnaasaat annikinneruppata immaqaluunniit timikkut arlaatigut ikiorserneqarnissaat annertuneruppata, ersinngitsumik innarluuteqarsimappata allatigulluunniit annertunerusumik ikiorneqartariaqarpata taakkua soorunalimi ikiorserneqarnissaminut naatsorsuuteqarsinnaassapput kommunininngaanniit aammalu naalakkersuisuninngaanniit. Peter, naggasiitigalugu una innersuussuteq checklisteqarpoq. Tassa malittarisassaq krydsilersortagaq. Taanna sumut aaneqarsinnaava? Tassa nittartakkatigut naalakkersuisut nittartagaanni aaneqarsinnaavoq una aamma innersuussut tamarmiusut ilanngullugit. Taavalu aamma piffissami qaninnermi aamma naqitanngorlugu tamanna siammarterneqarumaarpoq. Aammalu ilanngullugu oqaatigisinnaavara toqqaannaq attaveqaatinut attaveqanngikkaanni piffinni aamma sullissivinni ornigulluni anillatsillugu pissarsiariumaneqarsinnaasalluni. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoq Peter Borch, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Uangalu qujanaq maaniissinnaagama. Tassuugu KNI-miit Messengerikkut attaveqassaagut. Hej. Hallo, Nanna. Hallo, Nanna. Tassa Nanna Lynge Isaksen KNI-mi nioqqutissani ingerlatsivik pisortaq oqaloqatigissavarput maanna Messengerikkut. Ai, tusaasinnaavisinga? Ja, tusaasinnaavakkit. Aappi, una utertilaassavaa. Aappi. Tassani suli utertilaassavaa. Qummut, utimut. Tassannga ilissi maanna malugissaqarpisi KNI-minngaanniit Qullersaqarfimminngaanniit pisiniartartut amerlanerisut? Imatut ullut ukua malugisaqanngilagut arlaatigut, kisianni pissanganarpoq ullumikkut nalunaarutigereernerata kingornerani arlaatigut pisiniarfinni malugisaqarsimassanersut. Suli tusagaqanngilanga massakkumut. Unami piareersimaffigivisiuk inuit pisiniarnerulernissaat? Suu, piareersimaffigivarput, nioqqutissaatigut ukua eqqarsaatigalugit ukua uagut piffiit 67-ini taakkunani pisiniarfeqarfitsinni illoqarfiit nunaqarfinnilu taakkunani 43 tassa sikusartuummata. Tassa imaappoq ukiumut peqqumaatissaminnik piniareernikuupput taakkua nerisassanik allanillu nioqqutissanik. Taava qanoq. Sillimalluartutut oqaatigisinnaavara tassuuna. Taava ukua Kujataanut eqqarsaatigalugu Aasianninngaanniit kujammut pisiniarfeqarpugut aamma suli umiarsuaqartartut. Taakku aamma sapaatip akunneri siuliini aallartipparput, umiarsuarmut piniagai amerlillugit, tassa imaappoq nerisassat eqqanaarsalaarluta arlaannik susoqariataassagaluarput, amerlasuukkaarisoqalissagaluarpalluunniit arlaatigut. Maanna tassa tusarparput soorlu Pisiffik aamma Brugseni sapaatip akunnerisa tamaasa nioqqutissanik nutaamik pisartut. Uku avinngarusimasuuniittut nunaqarfimmiittullu eqqarsaatigalugit. Taakku eqqanaarilluarsinnaassappat tassa aatsaat oqaatigikannerpat annertunerulaartumik pissutigisimallugit. Yes, taakkua ukiumut peqqumaatsinnik piniartuaannarput ukiut tamaasa. Taamaammat nerisassaqarluarpoq. Piffiit tamarmik qiviarutigut qaammaterpaalunnik uninngasuuteqarput. Taamaammat tassuuna isumaqarpunga eqqissisimasinnaasugut. Nanna, attaveqaatimik kipineqassagaluarpata qanoq sillimatigivisi? Tassa attaveqaatit kipineqassagaluarpata una misilittagaqarfigereerparput arlaatigut pisiniarfiit attaveeruteriataarsinnaasarput ilai ullorpaaluit. Taanna nalunngilara misilittagaqarfigigipput. Taavalu taamaattoqassagaluarpat pisiniarfiup iluani karsit suli ingerlasinnaapput. Dankortterminalit, kreditkortit suli aamma ingerlasinnaapput, kontantinillu akiliineq. Taamaammat aporfittut annertuumik isiginngilarput taanna attaveqaatitigut ajutuussagaluarutta. Nanna, naggataatigut pisiniartartusi qanoq kaammattorusuppisigit? Imatut uanga kaammattorusuppakka uivernaveersaarnissaq taavalu uku immaqa pisiniarfimmi nioqqutissat innuttaasunut sapinngisamik tamarmik naligiimmik peqassappata tassani uivernaveersaarnissaq pisariaqarpoq. Pissaqarluarput taamaammat taanna kaammattuutigerusuppara. Nanna Lynge Isaksen, KNI-mi nioqqutissanik ingerlatsinermut pisortaq, qujanaq peqatigisinnaagatsigu. Uagullu qujanaq. Tassuugu Messengerikkut aamma attaveqassaagut, tamatumuunga Anisi Petersson taanna upalungaarsimanissaminut piareersarnikuuvoq. Taanna aamma oqaloqatigilaassavarput. Hallo Aani, tusaavinga? Aap, tusaavakkit. Aap. Illit tassa upalungaarsimanissaq pillugu eqqanaarisimavutit. Qanga aallartippit? Uagut Uummannami sikusartarmiuugatta meeraqalerattali piareersarusaarluta pigerujoortarpugut. Ukiup aallartinneraniit umiarsuaqarnissatta tungaanut pisiassat nungutsitersinnaasarmata ilaatigut pisariaqartut. Taamaammat katersaqarusaartuaannarnissaq qanoq pingaaruteqartiginersoq malugisarparput sikusartarmiuulluta. Taamaammat pilineq, piareersaateqarneq, uninngasinnaasunillu peqarneq. Aappi. Aani, una ullumikkut saqqummersinneqarmat tassa ajornartoornermi sillimaneq. Paasigakku eqqarsaatitit siulliisuuppat? Atuarakku listeq eqqarsaatigalugu uanga piareersartarninnut assingulaartorujussuuvoq. Ueqarama uanga qatserisartuusumik meerarpullu inersimasunngornikoq qatserisartuulluni. arlaannik susoqassamaassatillugu ilimattassimaatsillutaluunniit eqqartortarpagut suunukua pisariaqartikkit ulluni tulliuttuni susoqassagaluarpat. Ilaatigut taamaammat upalungaarsimasulluunniit sivisuumik sulitillugit tiguseriarsinnaasarpugut kimilinnik iggatipallallugit pajullugit. Soorlu sunut tamanut piareersimaneq qanoq eqqarsartaatimik peqqinnartiginersoq maluginikuullugu. Soorlu sualummik qaqqanik nakkaariaannarnik peqartilluta aamma pingaaruteqartoq upalungaarsimajuaannarnissaq piareersarusaartuaannarnissallu isumaqassusaa sakkortoorujummik malunniusimaaqqippoq ulluni makkunani. Suut illit maannamut piareersaatigereerpigit? Ukiut ingerlanerani qerititsivipput nunatta pissarititaanik peqalaartittuaannartarparput, soorlu massakkut ukiut qaangiunnerani sikunissap nalaani aalisangakujuit katersartarpugut, taava imaaginnarpugut massakkut taavami suni piareersassuugut, panertut atortussat kiassarnissatsinnut kassiutivut suna tamaat eqqarsaatigisarparput. Soorlu una misissugassanut listeq qimerloorakku massakkumuugallartoq generatori kisianni amigaatigivara. Kisianni soorlu arlaannik susoqassagaluarpat, skibsovnilinnut ornigussinnaallunga nalunngilara. Kialaarfiusinnaasunik. Nerisassanik allatigullu soorlu equutissakujut assigiinngitsut bestilertarpagut uagut nammineerluta peqarluta sillimavugut. Aani, qujanaq unnuk manna oqaluttuutilaarsinnaagatsigut. Ilissilu. Aappi. Ilisarnarput piareersaatigisimagassai tassa eqqartulaarpagit aamma taakkua pilinermut tunngasinnaasut. Inuk? Eqqarsaatigillugu una soorlu. Massakkut eqqartorparput ukua saqqummiunneqarsimasut taavalu aamma inuinnaat namminneq qanoq iliorsinnaaneranni. Una eqqarsaatigigiga qanoq pingaaruteqartiginersoq aamma suliffeqarfiit upalungaarsimanermut piareersimanissaminnik peqarnissaat. Sulisut arlaatigut misigissutimikkut soorlu immaqa aalassaqqajaanerat imaluunniit susoqariataassappat qanoq iliortoqarsinnaaneranik. Aamma taanna nalunngikkaluarpara pisortani assigiinngitsuni peqqussutaasoq taamatut upalungaarsimanermut piareersimasuusoqarnissaa. Kisiannili nunarput tamaat angallavigalugu sulisarninni takujuaannavippara makkua soorlu immaqa aallareernikkut, atii allaqqasut, telefonnermut atorunnaarnikkut allaqqasut. Taamaammat immaqa aamma una iluatsillugu kaammattorusunnarpoq, sulisitsisuugaanni akisussaaffimmi tassuuna aamma tigusilluni suliffeqarfiup iluani torersumik qanoq upalungaarsimanissaq, qanoruna piareersimaffiginissaa kiisalu aamma soorlu naak nalunngikkaluarlugu kommuni pisortani, qanoruna atuarfeqarfiit, meeqqeriveqarfiit, pinngitsooratik immaqa pappiliatigut piumasaqaataapput kisiat piviusut tikikkaangatsigu katataasoqartuaannavippoq. Soorlu aatsaaginnaq una Uummannaminngaanniit oqaluttoq, tusaasinnaavara aamma taassuma sungiussimavaa aamma avatangiisaasa taamakkuninnga suliaqartut sungiussimavaat. Kisianni ulluinnarni tamakkulerisuunani, qanoq iliornissaq immaqa nalorninartorujussuusinnaagami. Taamaammat taanna kaammattuutigerusunnarpoq. Aamma, ja. Taanna. Paasinarpoq oqaatigisatit. Soorlu ila meeraqaraanniluunniit meeqqerivimmiittoqarpoq imaluunniit atuarfimmi nalunngikkaluarpara skoleintraqarpoq. Taava skoleintrakkut immaqa imaluunniit arlaatigut nalunaartarput. Kisianni taava attaveqaatit kiperiasaassagaluarpata taava. Taava qanoq iliussuugut. Kikkut qanoq nalunaassappat ila. Meeraagallaratta arpaartarpugut. Makku atortorissaarutit atunngikkallarmik. Qanormita massakkut ila. Susoqassava. Taakkua pisariaqarsoraakka aamma. Ja. Tassa oqaatigisinnaavara qanittumi UNICEF-iminngaanniit pulaartoqaratta taavalu aamma MIO-minngaanniit. Taakku eqqartulaaratsigu, taakkulu torrattumik siunnersuusiorput, tassa meeqqagut anginerumaat eqqissilluta oqaloqatigisinnaagagut piareersaqatigillugit. Ernumaqqunngikkaluarlugit. Kisianni aamma una eqqaasariaqarpoq. Taamatut pisoqartillugu soorlu Naalakkersuisut pinngitsooratik aamma suliaqartuaannarami maannakkullu ajortut tungaanut ingerlasoqartillugu. Ataatsimiinnerit assigiinngitsut annertoorujussuit ingerlattarpasi. Taamaattumik ilaannikkut arajutsinalaarsinnaasarpoq qanoq ileriasaarnissamik eqqarsarneq. Tassanilu oqaatigisinnaavara uani soorlu pisortat imaluunniit KNR-ip, imaluunniit KNR TV-p pinngitsooratik aallakaatitsisarnissaat tamakkunani pinngitsooratik pisariaqarpoq. Aammattaarlu soorlu uani aamma uagut imaat pjecetsinni allassimasoq raatiut tamakkua batteriitortut pinngitsooratik tigummisariaqarput. Taamaalilluni pisortat qanoq peqqusineri imaluunniit ingerlaasut assigiinngitsut ingerlariaqqinnissaaneranut atorneqarsinnaasut ilisimasassat tassuuna pisarsinnaammatigit. Imaassinnaammat aamma soorlu Nuuk qamittuuilluni qamittoortoq. Imaat elektriciteti tamarmi kiaarulluta suut tamarmik soorlu siornaakkut taamaalisoq. Taamaalinerani pisariaqarpoq inuit piareersimanissaat raatiut tamakkua assigiinngitsut pisortat nalunaaruteqarfigisinnaasai tamakkua pinngitsoornani piginissaat. Tassa taanna innersuuppat. Ja. Tassa inuit peqassasut. Batteriitortumik raatiortumik. Raatiumik. Aappi. Brugsenimi nungussimapput. Aamma Elgigantimi aamma soqanngilaq. Aap, tassa uanga aamma Elgigantimiikkaluarama aamma nungussimapput. Ja. Tassa unnia inuit tamakkua pisiariarpallukkaat taavalu orsiivikujukkunniit tamakkua kassikujuit aamma nungutitipallulersimallutik. Neriuppugummi tikittoqaqqissasut. Tikittoqaqqissasut. Tassa. Tassa oqaatigisinnaarput suleqaterput Hans Jukku illoqarfiup qeqqaniippoq, tassuugulu toqqaannaq attavigissaarput. Aap. Taassuma utaqqinerani uagut maani eqqartueqqilaarsinnaavugut. Kisianni tassa inuk paasinaqqissaarpoq taanna eqqaasat qanoq periuseqarsinnaanersugut. Tassa taanna oqaatigisinnaavara takusimanngikkussiuk qangaanerpoq unnuk manna sammivarput UNICEF pulaartorillugit. Taakkua siunnersuusiornikuupput torratsumik meeraqaraanni. Torrattorujussuupput, tusarnaarpakka aamma isiginnaarpakka. Unaana pinerullugu soorlu pinasuartoqartillugu nunatsinni angalasarnikuugama ikiuiartorlunga assigiinngitsutigut. Taakku pineruakka, uku ulluinnarni qaninnermi soorlu uku innersuuppaat UNICEF-ikkut MIO-kkut taakkua. Kisianni soorlu upalungaarsimaneq pisariaqarluinnaqqissaarami aamma kingunerlutsitsisoqassanngippat piaartumik aamma sulingasuartoqarsinnaanissaat. Naak immaqa misigissutsinik kalluisinnaagaluartoq eqqaarusussinnaavara siornaakkunni tassaarsuartoqarmat Uummannamut ikiuiartornitsinni assersuutigisinnaavara taavagooq nilliasaassua nilleqqippoq. Ikiuiniarluta qimaasariaqarpugut. Arpaliuppugut ila taava. Soorlu tamakkua. Malunnarpoq taakkunani ima soorunalimi eqqarsarsinnaassuserput nammineq atorlugu iliuuseqarpugut. Aamma peqqinnissaqarfik sissaq qulinnguaniimmat nuunneqarpoq timersortarfimmut ila. Kisianni inuit aatsaannguummat ippassaaninnguummat uivernermi ila nalaataqarnikut nuanninngitsorujussuarnik aamma nalaataqaqqillutik. uagullu ikiuiniartut aamma nalaataqaqqilluta. Soorlu ila tamakkua tassani erseqqaarittorujussuusarpoq suliffeqarfiit pikkorissartuarsimasut, upalungaarsimanermik piareersimanermik sillimasuuteqartut, misileraasartut, taakkuusarput aamma piviusumi pisoqaleraangat nukittunerpaajusartut uivernatik, malittarisassaqarlutik, tikkuuteqartunik iliuuseqarsinnaanerat. Ila oqanngilanga massakkut taamaattoqalersoq. Kisianni pisariaqarpoq suut tamaasa, qanoruna. Nalunaqigami piviusut, ila aatsaannguaq oqaatigivara. Piviusoq aajuna uani ajortoqanngilaq. Kisianni uaniittoqarpoq taanna orangiarsuaq, ila tassaneerusaarpoq imaattorujoorluni, tunioraavoq. Ima piviusuuvoq aamma taanna. Taamaammat aamma eqqumaffigisariaqarparput. Taavami qanoq iliussuugut, susoqariataassagaluarpoq. Neriuppunga taamaattoqarnavianngitsoq, aamma ersisaarinianngilanga, kisianni toqqissisimanermi aamma pilersitsisarpoq, nalunagu soorlu makkua, iluaq, kisianni aamma tarnikkut taava qanoq iliortoqarsinnaava. Kaaja, tassa ilissi UNICEF-ip suleqatigalugu aamma saqqummersarsi una. Joo. Tassa qaqugu inuit takusinnaanngorumaarpaat taanna? Tassa qaammat naalerpat takkuttussaavoq Europaminngaanniit. Taavalu tassa tusagassiortunut soorunami katersortitsissaagut aammattaarlu inuinnarnut aamma soorunami. Taavalu Nuummut, Sisimiunut, Ilulissanullu taakkua Tusass suleqatigalugu illunut agguaannissaanut isumaqatigiissuteqarfigaagut. Kisianni nunatta sinneranut ajoraluartumik Tusassikkut taamaaliorsinnaannginnaminngooq. Taava tassa amigaatigaagut taakkua sinneri agguaannissaannut. Tassanilu aamma neriuppunga Naalakkersuisut periarfissaqartut suleqataanissaminnut ukua aamma illunut agguaannissaannut pisariaqarluinnarumaarmata. Tassami qanoq oqassuunga, imaanngilaq uagut aamma ooriutilissuunnginnatta. Tassami ukua aningaasalersorpagut Folketingimi ilaasortarput. Una IA-mi ilaasortaq. Aaja. Aaja. Aaja aningaasatigut iluatsitsinaratigut finanslovimi ilanngummatigit. Taamaalillugu. Nittartakkatigummi takuneqarsinnaavoq. Ja, nittartatigut UNICEF-ip imaattuatigut takuneqarsinnaapput soorunami massakkut. Aappi, torrak. Una eqqaalaarsinnaavara aamma, tassalu piareersimanissaq pingaartumik arlaatigut susoqartillugu. Uanga eqqaamagiga taamanikkut 90-ikkunniusoraara Inatsisartuni aamma qaartartumik inissiisoqarsimanerani sianertoqarsimammat. Tassani soorunami, tassani pisortaanerullunga tamaasa allaffissuarmiittut aniatippagut. Taava sulisukka peqquakka siullermik. Ukua allaffissuup matuisa, matuersaatai tamaasa eqqanniissapput takusinnaaniassagakku ilumut parnaarneqartarnersut, imaluunniit politiit ilagalugit tamakku suliarineqaramik. Takkutilerami, pilerami, pilerami, takkutileriallaraangat matuersaaterparparujussuit. Siparnip ataatsip iluani. Soqanngitsut, tassami allagartaqanngitsulluunniit. Inuk taanna soraartaavoq. Tassami ila pinngitsoorata tamakkua piareersimaffiginngitsoorsinnaanngilagut, Inatsisartugut aniatillugit kikkut tamaviisa. Qujanalaarsinnaagaluartoq kisianni ilungersunarpoq. Aap. Taamaattunik pisoqartillugu. Taamaattumik Pisariaqarluinnartarpoq sungiusartarnissaq tamakkunatigut aamma. Upalungaarsimanermut. Aa. Ja. Tassuugu tassa suleqaterput Hans Jukku illoqarfiup qeqqaniittoq attavigissavarput. Hallo, Hans Jukku. Hallo. Hej. Arlaatigut malugissaqarpit inunnik inoqarluarpa pisiniarfiit? Maannakkut takusinnaavarsi soorlu maani Nuuk Centerimi inoqaavinngilaq. Kisianni sioqqutitsiarlugu ugguunaarnissarput pisiffimmat aamma iserluta inunnik misissuimisaarpugut. Kisianni aamma inuit nalinginnaasumik niuerniartut takusinnaavugut imatut, soorlu eqqanaarsarlutik pisutut pissusilersunngillat. Tassa Danmarkimisut inngilaq ukialu matuma siorna sillimaqquneqarmata niuertarfissiunngillat imatut ulapinngillat. Taama oqarsinnaavutit. Tassa ulapputeqarpasiivinngillat, taamaappasinngillat. Torrak, imaallammi aamma paasisaqalaarpugut toqqaannartumik, takulaarlugu inuit uivertunngillat maannamut. Tassa uivertoqaavinngilaq, eqqissivillutik pipput. Hans Jukku suleqateq qujanaq sivikikkaluamik. Ja. Tassa kingulliit Kai pulaartugut, kingulliit maanna tusakkagut assigiinngillat. Una naggasiutigalugu inoqatigut ilissi qanoq kaammattorusuppisigit? Uanga kaammattorusuppakka Naalakkersuisut maannakkut tusagassiortunik ullut tamangajaasa paasivakka katersortitsisalersut paasisassanik assigiinngitsunik tunioraallutik. Tamakkua naalaarniartaqqullugit malinnaaffigalugit taamaalilluni aamma eqqissinarnerusumik immaqa ulluinnarni inuunerminni nammineq pigiinnakkatik. Pigiinnarnagit kisianni tusarlugit aamma Naalakkersuisuninngaanniit qanoq iliuuseqarneri. Tamakkua aamma iluaqutaasussaapput pinngitsoorani inunnut ataasiakkaanut. Inuit. Uanga ilaliinnarsinnaavara tassuunatigut. Kisianni aamma una eqqarsaatigivara, eqqaamassagatsigu massakkut inuugatta. Maaniippugut, ulluinnarni aamma ingerlatinnissaat pingaaruteqarput, ila uivernaveersaarnissaq, eqqissisimaniarnissaq. Kiisalu aamma soorlu imminut nukissarsiuttuarnissaq taanna pingaartorisorujussuuvara, pinngortitarsuaqarpugut kusanassusermik ulikkaartut, nukinnik aallerfigisinnaavarput pisuttuarluta, angalaarluta, sulluta, meeraqarsimagutta, ernutaqarsimagutta, meeqqat pinnguaqatigalugit, taakkuupput aamma inuunermi soorlu uumassusermik annertuumik tassami tunisisartut. Imminut aalluttoqarsinnaavoq timersornikkut. Aamma assigiinngitsut tussaaterpassuit ullumikkut nassaassaapput. Kalaaleqatigut arlallit saqqummersitsinikuupput tussaataasinnaasunik. Imminut ikiorsernissamut, imminut eqqissisarsinnaanissamut iluaqutissat. Taamaammat uanga taakkua kaammattuutigerusuppakka. Peter, illimmi kaammattuerusuppit? Uanga pingaarnertut kaammattuutigerusuppara kalaallit uagut pikkoriffigisarput ikioqatigiinneq. Taanna atorluassagipput. Assersuutigalugu pisinnaanerusut takusinnaagitsigit arlarput ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisoq ikiortigit. Aamma ileqqigut ilaat pigisagut makkuupput pajuttortarneq. Pilisartigigattami, ilagut immaqa piniarteqanngitsut utoqqaanerusut taakkua aamma pilinerit tungaatigut ikiortartigit. Ikioqatigiinneq taanna pikkoriffigisarput nunatsinni. Taanna atorluaritsigit aamma isumaqarpunga sillimmartarneq eqqarsaatigalugu angisassat annerpaat angisinnaagigut. Kaj Kleist, Inuk Borup Bang, Peter Borg, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Ilissilu isiginnaartut qujanaq isiginnaarassi, eqqaamallu KNR arlaannik susoqassagaangat malinnaatissarumaarmat. Unnussiorluarisi.